Hello everyone, appíngém kumríksudung. Sim siro everyone dém siné lukintokumé boném piran napasé putitokuma. Supak arík gídung. Actually, aríkpé ngoluk aríkpé gípí mara, gípíngo mara pasé dolo sém ngolu mane para gíbegye tu sém gíko begla. Asongko bugapsunané aru asongko kai sonko nané dé. Jihetu supak arík season ai, odokké kotia pari kapé ngolu gídak. Odok légangpé ngo Punyum kayum. Silo upai kamal bulum school ém sin koti mogel gíbo panam pira, o bísin orok kídí kilamaye, karon kotia pariye rui rasta kamang émna kakpaye pamda. Jodi machine ém pamíl machine ém okai moye bona asé pamílo kintu émdagom kakpaye pamna bomna gíra. Oka kangna nattaram. Odokké sém ngolu gíkonggela silo gíye bona. Odokké sé ngolukké Punyum bí. Odokké sé kayum bí. Ngolu ajou ko sé jirai suporu. Odokké bíla amme jikong aríg mamdang lesangai rubo ngolu karamar pen jiko matu. Émpi upa lepomang mane kotiarém pitpo ena. Aru bírmérém sé ngolu tapa píniko bombira. Actually pínno mang sé píniko. Aru élé baltin arang lapík bombira. Kayum bí bubamna gíka. Punyum chalo ai gíla bai. Deri ye. Sir kamik porang na de talel lasal mata hamu palangkan biru bona. Ole birung ko. Ole kayum bí gíko rakbo. Punyum noin gíka. Aiye ba. Odokké Punyum bíla atar bí bélé gíko rabo. Bélé la majot bélé okai ko using atung ko duna olop kolop dalik taram kala kala jenne tene gíko tai Punyum. Silo ngolukké yigoré la bírméré bulukké in piyém na. Émpi pitté boyém na odok légapé tani para gosom na ngoluin gírak bona. Karon ngolukké tu kotia pit bina ibina hager ger bina kamang milbong awoin bottane babu sin kamang kindagé ei. Supak ngolu purubung Madhupur dolong. Odokké sé dolo sém ngoluk tato bí ayangé agé bonai sutak de. Bolokké okum bokké usungém job mane uya jobom gela nije bonaise aru kato. Sém kangkana bonai tak sé anet botte arak tu odok légapé. Odokké kotiarém mane arík rui pit pamtak émpi supak ki korim aru mane kotiarém jilung nam de kikabo. Done kala mane sé pitpeko asol jegaru sé asé kato mangarém pilupai kamala. Machine ko kesin okai pasin aipé motera ane sé sin aru tele dekko moteng gam dakko. Arém pila supak ngolu tulu oinu side kolo piye bona silo kotiarém. Aun bel gípíran bel kedi dorong sé. Aun. Aun. Kedi nahi hai. Kaman da, aun. Owe kakana. Umma am kita na. Umma am to. Umma song kakana. Ngolu Madhupur okum sopé dekko pé ikabong gíkí kumana ma. Odokké silo okum sopé giyarung kuturan gela ki buli koi apindém boldung. Odokké ki mane ondarém langka tatkap gíra. Asi mudla munnam légangé, odok légapé. Odokké supak ngolu ajoko duporung karon ondare gípíra prorom milaine. Odokké dora tíra supoy sogung karon siro ngolu 5ta bojar obo. 5ta nohoi, 4:30 robo okum bokké gílenta. Sé ajinokké oying arík bari dé. Dopénam oyingém bulum arík ingabla matung odokké sé yigo bí buluin gípí langkul dubong. Odokké terasul dung bísin. Odokké sé ukum dé na ngoluk sé Madhupur ukum. Ole porok powin appuné dekko sarung kato. Kediye ngolukké minkabong édémípé siro doyé émna bomna gíta kangkíto. Odokké supak ngolu gídung, sé am jilík ko sokkém, mane kotiarém ngolu jongka kupé émna gídung, Debika bí, odokké yigo bí, odokké kayum bí, supak ngolu jobomna gíye kubona, mane pariko jaga topé. Sé asi kungko sok, supak machine dém bohai gela, asi lasaru bona kangkítoka. Aipé done kaldung ekdom, mane ukan ukan nadung, al gínam amo sé. Odokké asi dém amílo tu kotiarém okodém pé pari nai. Édémpila asi dém lasa kong gela, kotia pari émna supak ngolu jugaram na dubona. Supak ngolukké kotia pitpé émna, moi nerka télé yigo bí. Odokké ki buli koi siro 4:30 rokké bong gítungai. Odokké mane ki hol, mane machine dém panggor mala, asin sé kamala machine kokki mullígi émna ngolu mane mal gítaga asi kagi émna kintu odokké duk konang tani pagla mang no kostora, émpila okairém ondarém tokal dungai. Odokké bulukké maligarara sin kotia pitdung émna ajok deri lo supak, 4:30 kabong, supak kotia sém pitdungku, yumari so pitpébong émna, karon longé doin aipé odo toka lurak doin doni raktu. Ready rubong dé, piyém na Devika bin, piyém na. Sé tato bí ayangé, ngoluk mane ki buli koi, Isor bí mélík bitak émpai dé. Tani sé ngolum ager gerdum surung. Supak oru jangyang pari porung sé ngoluk oru jangyang amé. O tato. Thank you dé. Tato bí ayang pari porung. Soggung ké, odokké bíin mane koyu asi mullik dak do gíkal karaga orung, odokké goktum gela paribo pola émna. Kogra. Akke samang ei. Odokké sé yugo bí. Ai, luyo bong aro. Atuma, atuma. Yumari sei nai rakda aro. Supak ngolu kotia pitgela okum gírak kubong. Ngola kayumo gítung ako odokké Punyum bí gíkuma bong gela majo dokko telo dungmenda gíroku kangkito. O, munara, munang arang bubo moto katera. Bílík bita kayum. Odokké yugo bíla míjídé dungkang kotia pittella karon pidam mada ngosin pitka ngom tato bí adkai bila métaktu. Mane érémpé pitpéna émna ménning 2 bosor kikabong sinning léko pitka ménning. Karon ngoluké milbong ao kaman tani aru ipale érabé babusin kamang milbong ao bottan tani koin kaman pila. Appíng ager démé hikisupénam pirak bona. Aru appíng démé émna amdém tu gajjorak amdam sin lejorak baru agom lesu bara. Odokké supak gírak kubong. Mane, supak ngolu 5:30t gílen rakku dé, bolopé tu aiyop deri yeku, yumé yeku. Érémpila supak jiman pare lomna émna gírak kubona. Odokké silok video sago bonga boi, sago aboi, next video appíng ríkseku.